Karbi Rong Asar Amei mephi Nilip havar along kepamanpon. Therepo niphai 19 Urmi arni lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola HS Pathua Club along adap porphai 10 pen Karbi Rong Asar Amei pen mephi kepamanpon. Nilip angkang kadokave rong asar kedo-an chingrumpet pen mephi kepamanpon along mei kecharipon Bidu Bey meiphu pensi mei charipon. Lapen alohi kapachini angdeng abang chunbang Bapuram Rongpi pensi kachetong alohi an aphan kedeng lapen kapachini asai dengpon. Laso aphi Nilip along pen kacharli ke-ongnei ketheknei abangphu Doctor Ronjit Ronghang aphanta Nilip Karbi Rong Asar Amei ahin pen karcho asai dengpon. Mephi along Ratan Terang, 24 Plus Organization Convener Litsong Rongphar, 24 Plus Lamjai Sarpo Doctor Ronjit Ronghang, Principal Chokihola Higher Secondary School, Bibison Rongpi, Principal Longmirjeng College Dentaghat, Nilip KCS ameipu lapen kaprek kethe keding atum chetonglo. Tokolangso pen pherangke Biren Hanse report, News 7 North East. Nanglitum kachesong aputhak non ko-an angdeng le lapen ko-an kechun nangli thanponji ma? Non amat ke ilitum ke bang rat chari keklem atum ke, rat pangri keklem, rat chari keklem atum ke, latum ke kaita kechok akam ta chokche bomlo, kechokche akam ta kechok pusi bomlo latum ke. Lasi labangso kepleng abang ke ilitum ke lahelo army pu theklonglo ta rat chari keklem itum labang ke ning chethe thai ave. Lasi labangso abang ke itum nangchun cheti kechesong me non amat ke nangchun-etlo pu itum pudam un-elang. Athe ma puthek isi hini birta keme nangpale rong asar atum akemang pachunpo pachokpo abang ta hala abang ta non council akilik nangkele ajoine si labangso lam dok lam bai labangso aphansi abang, labangso abang ta keklem chot mane ke. Lasi labangso abang ke lapusi chesong mon dam bom. Lapen jasemet pet pini labangso cherok tok mai pado abang ke dak atumi abang ke Duarbagori dolo, pini abang ke Nilip dolo, penap abang ke Hamren dolo, penap dik lapusonsi dak havar 26 mane 26 a constituency along dak asitina havar amei abang ta lapusonsi havar amei pachito petpo pini ta ilitum dak labangso di sibak doi ladak pini kachetong. Lason asitina havar amei ta lapusi mei thai ke lapusi pado pon-ik bompo. Jasemet pet rong asar atum ajakong, lapen jasemet pet non Karbi Anglong nangkevirpo dokdok apor, nangkevir rangrang apor non Karbi akhei atum anuttin keklem kedam ason chongre halabangso abang non ning isivet do pen keklem kedam nangli party neli song nangli dhorom puchu bepin pen kachingrum nangji keklem dam rapet abang halabangso akenangsot pu halaso cherok tok amei lo. Lapen halabangso chingrumji pune non pen ke itum chesongji aling ta Karbi labangso rong asar amei ahin pensi Karbi rong asar pu pu an ta kalilo, rong asar ma rong asar achatai along pangtang pensi do-an ason suri kesung ta labang chepajok nang halak pen chesong pon nangpo aphansi itum kachetong mate labangso cherok tok amei pado pon. Tangte non la election aphrang jongsi labangso ke nanglitum akemang pon chun pon pidet pote nanglitum kopipi kachesong asai deng ponji? Labang ke, labangso aphrang si chunchedet pulote rong asar atum ke jat punon pon amethang ase angtong ke lake chepaklangpo lake mo election apor chinipo. Lapen anpar abang ta ilitum ke ahavar tin alongsi lapu prekjak itum kachesong deng ponpo. Lapen anpar ta isi prekjak prekjak Karbi Anglong phurkimo rotdut rotdut lapuson kachesong angdeng ta ilitum ahin pen sikdang pon-ik bomlo lapen lapuson pado pon-ikji. Tangte BJP atum jongsi nanglitum halabangso nanglitum akemang pachundet pulote nanglitum la BJP aphan sita vote kejokji aphan ta kachesik do ma? Jongsi BJP a-government pen jo atum jongsi ilitum aphan jongsi nangklem pidet. Non isi alam separate non rong asar atum apen chesong kor aphi pen mate rong asar pen kachesong bom ke labang ke rong asar atum ajakong chot kali. Dak separate electoral roll do. Ladak separate electoral roll do. Ladak nangli longle phelang land alienation do, customary law do, TVDC do, dak son suri akis akaheno ason do-an itum kakham kedo. Lason laksi non labangso clause 2.3 song throk atum lamdon kachetok, clause 2.6 seat kep keng sanction kepek halabang ke itum kroikre pu halabang ke itum nangchesong mon mangbom. Lasi la do-an akesung jongsi pachok la pulo tangte Karbi Anglong arat si vote pi ke ilitum putingai ni. Karbi Anglong arat aphan jongsi kemesen kechok-et jongsi isi apor keme monsam aphan jongsi Karbi Anglong aphan kamatha pen jongsi isi atovar keme jongsi vanpi pulo ta lake neli Litsong Rongphar ba komane rong asar pen putingai ni lake. Bang Karbi Anglong arat thurpak si bang pahaiji kente. Halatum aphan lapusi support a-hor pidun ni ke. Sitame non apor kedamtang an apor ta alanglitum pini arni Karbi Anglong arat aphan, Karbi arat aphan ho, lapuson kemesen aphan keklem kedam pon. Mo mo ningkan 200,000 peta non apor ilitum Karbi Anglong Ser Anglong paman verji ba halabangso abang itum theklongle. Non itum council along itum lang sinang more than 200 post, grade 1 pen lapen grade 2 halabangso post en kadar pen klem. Council along boreng work si keklem bom atum aphansi non ke state government pensi dormaha pipo. Non council pen dormaha pi un-e pu. Yo non council grade 1 pen grade 2 officers akethe kethe atum aphan jongsi alanglitum jongsi a post amukha jongsi state government a employee jongsi convert un-e pute halake council ke kurung langlo, autonomous council pu kamen jongjong dolo. Lasi lason son suri kaheno dopik BJP atum nangklem. Lasi non jasemet Pini dak Nilip ahavar along nanglitum la Karbi Rong Asar Amei kepaman pon nangkok aputhak nangli thek pon than pon imasa. Pini dak Nilip Karbi Rong Asar Amei ingdeng pho kechok. Laso ketalam nangkok ke kedamtang tarik 12 Diphu Longmirjeng atai along Central Committee mate havar tiripi amei kapingkhat atengsi nelitum pini laso amei paman ponlo. Lasi Nilip along rong 150 sose, Borpung Tarapung, Borlangso, Sarihuti pen chenglok Mei arong, Langso Mipi, Koilamati area do-an pen sitame laso amei rong asar amei along nangchetongdun, laso amei along nangchetongdun, rong asar det pu alam kalilo, dak Basapi, Servan kep along korte ingjir, lapen Chinthong asar, Ronghang asar, lapen mekar methur tekok tiki korte ingjir atum ta laso amei along nangchetong, jasemet itum laso amei along kepaman pon nangkok ke lapu henlo, non itum rong asar atum kemang TVC, Traditional Village Court lapen Traditional Village Council, Traditional Village Development Council, lahei kachesong kepachunji aphansi nelitum chesong pon bom, lasi isi alam vaidak pen thanji, nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei ahin pen mate Nilip Rong Asar Hoi ahin pen itum kipuji abangke, jongsi nelitum rong asar amei atum akemang pen alam jongsi election aphrang jongsi nangpachunpipe pulote kevangji election along pen abangke nelitum ke party langle bang phusi langji. Lasi laso along abangke nelitum pini laso amei along ta vaidak pensi nelitum media through di pen media pen nelitum than pachinilo.